Stellaris Casino nunca no ta para keto. Nos un par di tempo pasa, nos tier players nan por a experiencia un dushi evento di 70, tambe di 80 y e biaha aki, djaranson, awo dia 13 di mei, nos lo bay tin e Flashback Revival aki na Stellaris Casino. Nos tin hopi pa splica bo di e Flashback Revival. Musica di 70 y musica di 80 no ta bay para e dia einan, pasobra for di 8 te cu 19 nos lo bay tin Forever 4 cu a prepara un repertorio musical specialmente di 70, 80, den Papiamento, den Spaño y tambe na Ingles. Tambe despues di esey, di 10 or te cu 2 or, nos ta bay tin DJ Smiley. For di 8 or te cu 10 or lo bay tin double points. Esaki ta locual cu tur nos hendenan ta gusta. Double points for di 8 or di anochi te cu 10 or di anochi. Double points. Pa e anochi aki, sigur nos lo bay tin un welcome drink cu yama Electric Disco pa tur nos hendenan cu ta bin spend e anochi aki hunto cu nos aki na Stellaris Casino y tambe ta bay tin un drink special di 80 cu bo por haya aki tambe na Lounge 101 cu yama Neon Nights. Prepara bo costume pasobra sea e ta 70 of 80, bo costume tin chance di duna bo $250 na cash. Nos lo saca e ganador di e best costume, $250 na cash. Prepara y nos lo topa djaranson for di 8 or di anochi te cu 2 or di marduga. E ambiente aki na Stellaris Casino, Flashback Revival hunto cu Forever 4, cu e miho musicanan di 70 y 80 y tambe nos ta bay tin DJ Smiley for di 11 or di anochi te cu 2 or di marduga cu e mihor musica di 70 y 80. Nos ta topa.